Badam yokha, tabuk badam yogwi tongo. Badam mungkha, motamuti no mungwi thangkha. Kare sinai. Narga bukhokha, narga kisa omo kha, narga aswk hamya hai wng thangkha. Omo khe bwtwi, narga bwtwi. Hwnkhe khagwi tonmani balukha, hwnkhe khagwi tonmani balukha plus chana hinwi twi phaima bo baluk sukha. Abo se chajiya, hwnkhe tini khe tamo swnam nai tongdi. Video pai aswk nai tongdi. Tabuk rwknai. Tabuk omo hai khe rwna aro. Hai khe tabukno joto rwnai. Bisi nangya, salsa kheno paithano mo. Aswk rwknai bai. First class, first class, first class, first class. Sabas. Tini tamo swnam nai tongdi. No, phunuknai. Tamo khai. Tei item rok kwbangma manliya. Kachu badam, tei kachu badam plus kismis rok omo manliya. Dogan kwrwi, o yang khe thana kwrwikha. Chini godini dogan kwrwikha. Tei khe narga rwgwi, narga rwgwi plate o bera baikha. Aro dui packet, dui packet kaisa rwnai, kisa bangya songnai. Aboni bagwi packet kaisa no rwsinai. Gomti dudh bo kisa rwnai, gomti dudh bo kisa tongo. Gura khai pai chawi rikha, chawi rikha hwnkhe ba kwchang wngkha ta. Aro badam rikha. Hwnkhe tabuk narga rikha, piyaj rikha, thaising rikha, som rikha, hwnkhe dudh packet ri rikha. Tabuk kholop sinai. Tabuk chanai. Ko swnam kha. Swnam paikha, joto ready khaikha, plate o nakha, tei glass kaisa nakha, tok bahan, tok bahan kisa tongo miyani, hwnkhe sosa nakha. Hwnkhe lebu nakha, tabuk chanai. Oro narga, badam, haiseng, piyaj, som, naringra, rikha. Hey guys, tabuk chanai. Ang je mai mui songmani. Batima, batima mosodeng kisa mananai. Batima mosodeng. Batima mosodeng bai khe chaphinai. Mai mui no. Tini khe mai chaya. Sudu mai mui mang chanai. Buiba chanai no se bisi nai bwle. Chanai no bisi naimani bagwi se ang bo chamani phunukgana. Haikhe chamani rok nukha hinkhe muitu man phaio. Chini bai Nilima no muitu man phaio. Mo hai rok khe chakha hinkhe je chanai bo joto muitu manjago hai se bai Nilima no. Thokha hai se kaham hai phano ang bwkhani mote wngliya. Koi ekta item manliya o dogano. Ang bo o thangna swlaikha, thangna sisi. Batima mosodeng thokha. Badam rwjakni bagwi uanano. Abo hai se. Aswk kwbangma chai paikha hinkhe mai chana nangya tini. Aswk no wngsina, video log thangkhe bui naiya. Norok naiglak, naina muchungya wngnai. Aboni bagwi tongsinai. Aswk no. Tata, teibo nai tongdi ani video, teibo kaham kaham phainai, teibo kaham kaham nunai. Tata.